Kadromuzun ilk hali bu şekilde ama sadece 4 saat sonra bambaşka bir ilk 11 karşımızda olabilir. 4 saatlik süreyi en iyi şekilde değerlendirip en güzel kadroyu kurmaya çalışacağım. Bildiğim tüm taktikleri uygulayıp minimum bu sürede bakalım nasıl bir kadro oluşturabileceğiz. Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Çok değişik bir içerikle karşınızdayım arkadaşlar. Bir o kadar zorlu ama bir o kadar da eğlenceli olabileceğini düşündüğüm bir denemeye başlıyoruz arkadaşlar. Şunu yapacağız. Yeni açılmış bir hesapta 4 saat aralıksız maç oynayarak o hesabı ne kadar geliştirebiliriz? Onun bir denemesini gerçekleştireceğiz. Sadece 4 saat maç oynadığımızda bakalım bir hesap ne kadar güçlenebiliyor. Hemen zaman kaybetmeden başlayalım. Çünkü çok az vaktimiz var. Sadece 4 saat. Türkiye seçelim, Japonya seçersek farklı hediyeler, etkinlikler olabiliyor ama ben baktığımda farklı bir böyle aman aman bir hediye görmemiştim. Az bir GP veren etkinlik var Japonlara. Kullanıcı adımız ne olsun? 4 saatte bir şey yapalım. 4 saatte hesap fulle desek. Uzun mu oldu acaba? 4 saatte hesap fulle. Evet. 4 saatte hesap full. O zaman 4 saatte fulleme diyelim. 4 saatte fulleme. Yeni açılmış hesaba verilen hediyeleri alıp kadromuzu hemen oluşturalım arkadaşlar. Sonra aralıksız 4 saat maç oynamaya başlayacağız. Hemen hediyelerimizi almaya başladık. Bir tane 5 yıldızlı top açma hakkı buradan. Ücretsiz top açma hakkı var ama iyi futbolcu çıkarmak zor olacak. Yine şansımızı deneyeceğiz Epic pakette. Lionel Messi hediyesi. Bu kampanyanın tarihini uzattılar. Ekim ayının başına kadar galiba yeni açılan hesaplara Messi verilmeye devam edecek. Hediye kutusundaki 4 tane hediyemizi de hemen alalım. Kadromuzun ilk haline bakıp sonra maçlara başlayacağız. Görevlerden de alacaklarımız var. Başlangıç görevlerinde bedava top açma hakları. Bu 4 yıldızları falan hemen alalım. 9 tane ücretsiz top açma hakkımız var. 8 olanı bir kullanalım arkadaşlar. Burada en önemli olan 5 yıldızlı forvet. Ah be, Mbappe gelse ya da şöyle markette pahalıya satılan bir futbolcu. 5 yıldızlıya gelen isim kim geliyor? Benzema geldi. Çok pahalı bir futbolcuyu çıkardık arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Mbappe, Benzema, Lewandowski, pahalıya satılan yüksek GP'li futbolcular. 4 yıldızlı forvete de Kramaric geldi. 11 numaralı formasıyla Rafinha geldi. Gayet güzel bir futbolcu. Laimer geldi. Bayern Münih takımının yeni transferlerinden göbek futbolcusu. Defansif orta saha Ndidi. Sevilla takımından sol bek Acuna. Real Madrid'den Carvalho geldi. Hesabın top açılımları bence güzel. 5 yıldızlı ya da 4 yıldızlı ya da güzel futbolcular geldi. Kaleci olarak da 3 yıldızlı ismimiz Vaçlik. Vaçlik diye okunuyordur herhalde. Bir tane de epiklerden top açma hakkımız var arkadaşlar. Hani epik gelmesi zor da şöyle 5 yıldızlı, olmadı 4 yıldızlı futbolcu gelse ilk başta etkinliklerde çok işimize yarayacak. Ücretsize bir taktik deneyelim. Geçen taktiğimiz şuydu. Epik gelmişti. Kim Min-jae'ye tıklamıştık ama bir kere işe yaramıştı. Ve Revic'i. Revic nerede? Aşağılardaydı. İkisine tıklayıp çıkmıştık. Sonra bir daha denediğimizde gelmemişti ama yine bir deneyelim. Yok. Olmadı. Epik olmadı ama 5 yıldızlı gelse olmalı, 4 yıldızlı. İşimize yarayacak bir futbolcu olmalı. 3 yıldızlı isim geldi. Az öncekiler çok güzeldi. Bu taraftan kötü top açılımı oldu. Gelen isim hangi bölge? Messias geldi. Açık futbolcusu. Göbekte kullanabiliyor muyuz? Gayet iyi. İlk başta işimize yarayacak. Joker futbolcu. Kadromuzun ilk hali bu şekilde ama sadece 4 saat sonra bambaşka bir ilk 11 karşımızda olabilir. Hemen ilk haline bakalım. Bu bedava oyunculardan oluşan kadromuz. Hatta açıklı bir dizilişe geçelim. 4-1-2-3 olsun. Otomatik seç. İstatistiğe göre dedik. Herhangi bir bedavamız falan var mı? Bir bakalım. Alacak hediyelerimiz var galiba. Onları da bir alalım. Başlangıç görevlerinden buradan antrenör falan vermekte arkadaşlar. Bunları aldık. Elde neler oldu? Maç oynamadan neler topladık? Onlara bir bakalım. Şu an henüz daha maç oynamadan 41.000 GP'miz var. 0 futbol paramız. Etkinliklere baktığımızda çok fazla etkinliğimiz var. Hepsini bitiremeyeceğiz arkadaşlar. Weekend'i kaçırdık. Burada Player of the Week top açma hakkı etkinliği var. İtalya Ligi'ne göre aslında kadro oluşturursak daha hızlı bir şekilde bitirebiliriz. Bir de Japon Ligi'ne özel etkinliğimiz var. Ucuza İtalya Ligi'nde forma giyen oyunculardan birkaç tanesini alabiliriz. Onu da şunun için yapalım istiyorum. İtalya Ligi etkinliğinde işimize yarasın. En azından etkinlik maçlarını hızlı bir şekilde bitirebiliriz. Avrupa Serie A'ya bir gidelim. Buradan şöyle 3000 GP'ye satılan 3-5 tane oyuncu alalım. Maksat etkinlikte çok fazla maç oynamadan etkinliği hızlı bir şekilde bitirmek. Tekrardan fiyata göre sıralasın. Buradan bir 5-6 tane alalım. Bu Player of the Week top açma hakkı kısmına geldik. Oyun planı.
Şimdi normalde şu anki kadromun oyuncu bonusu 1.2. Ben ucuza 3000 GP'ye satılan İtalya Ligi'nde oynayan bayağı bir futbolcu yine almışız. 8-9 tane var galiba burada. Otomatik seç diyelim. Oyuncu bonusuna göre, istatistiğe göre yapsın. 1.2'den 3.0'a kadar çıkardık. En azından bu etkinliği daha hızlı bir şekilde tamamlayabiliriz. Çünkü kadromuz güçsüz. Buradan biraz daha fazla bonus alabilirim. Hatta geriye kalan 14.000 GP ile de yine alım gerçekleştirebiliriz. Hedeflerden de 3 tane bir şeyler veriyor. Bunları da bir alalım. Maç oynamadan neler birikti bir onlara bakalım. Mağaza dediğimizde e-futbol puanımız şu an 600 arkadaşlar. 0 e-futbol paramız var. 24.000 GP'miz var. Şimdi maçlara başlıyorum. Buradan etkinliklerden ne kadar tamamlayabilirsek sadece 4 saat boyunca maçlar oynayacağız ve 4 saatin sonunda kadromuza bakacağız. Şu an saatlerimize baktığımızda 21 Ağustos pazartesi günü Liverpool paketinden top açılımı falan gerçekleştirmiştik. Peşine başlıyorum buna. 9.48. Yani 9.50 bile değil arkadaşlar. 4 saat süremiz var. 13.48'e kadar süremiz var. Hatta buradan etkinliklerde kalan sürelere de bakabiliriz. 2 gün 18 saat, 2 gün 19 saat. Bunlar farklı farklı. Şu Japon Ligi etkinliğini baz alalım. 6 gün 19 saat demekte. Saatimize de baktığımızda tekrardan saate baksak 9.48'de başladık. Artık zaman kaybetmeyeyim arkadaşlar ben. Hemen şu etkinlikle başlayalım. Öncelikle bir yapay zekaya alayım. Daha sonra kendim oynayarak tamamlamaya çalışacağım. Kadrom çok güçlü olmadığı için profesyonelden başlayalım. Maç esnasında kullanıcı kontrollüye geçebiliyorum. Baktım ki takım kazanamıyor. Ben maç oynarken kendim kontrolü alabilirim. Öndeysem 1-2 fark yaptıktan sonra yapay zekayı da bırakabilirim. Ara ara ben bunu gerçekleştiriyorum. Yapay zeka kontrollü olduğu için ben oynamıyorum. Telefonu bir kenara bırakıyorum oyun oynamakta. Ama baktım ki skor iyi gitmiyor. Zaman da kaybetmek istemiyorum. O zaman oynanış ayarlarından YZ yerine kullanıcı kontrollüye geçebilirim. Ben 1-2 gol atabilirsem atarım, fark yaparım. Ondan sonra tekrardan benim takıma verebilirim. Bu şekilde maç esnasında da bu etkinliklerde kontrolleri değiştirebiliyoruz. 4 saatlik süreyi en iyi şekilde değerlendirip en güzel kadroyu kurmaya çalışacağım. Bildiğim tüm taktikleri uygulayıp minimum bu sürede bakalım nasıl bir kadro oluşturabileceğiz. 4 saatlik süremizin artık sonuna geldik arkadaşlar. Bir 10 dakikalık süremiz var. Şu an saatimiz 1.38. Burada zaten en yukarıda görebiliyoruz. 10 dakika daha süremiz var ama yapacağımızı yaptık. Artık bundan sonra pek yapılacak bir şey kalmadı bu zaman içerisinde. Peki neler yaptım? Aslında yapamadığım çok önemli bir şey var. 50 futbol parası veren etkinlikler var ya arkadaşlar. Bunları oynayamadım. Ki bir tanesini bile oynayıp tamamlayabilsem o 50 futbol parasıyla bir tane fazla top açma hakkı elde edecektim. Yani en az bir saatimiz daha olsa şunlardan bir tanesini tamamlayabilseydik bir tane fazla oyuncu kadromuza katardık. Ben ne yaptım? Sadece bunu tamamlamışım. Diğerlerinin bazılarından birer maç falan oynadım. Bir de şurada başlangıçta bir etkinlik vardı. Onu tamamladım. Maç biletinde 50 maça geldim. 50 maçı da tamamladım arkadaşlar. Burası çünkü çok önemli. Buradan hediyeleri toplamak istiyordum. Orta kısmın kilidini açabiliriz. Daha fazla antrenöre ihtiyacımız var. Bizim genelde bu serimizde antrenör yetmiyor ve 4 saatlik süreç içerisinde olabildiğince fazla bir şey toplamamız gerekiyordu. 50 maçı burada tamamladım. E-Futbol Ligi'nde maçlar oynadım. Olabildiğince fazla goller atarak da şurada görevlerdeki hediyeleri kazanmak istiyordum. Burada 22 tane alacak hediyemiz var. Peki biz neler kazanmışız arkadaşlar? Bir onlara bakalım. Burada 22 tane. Messi'de 3 tane. Burada 47 tane alacaklarımız var. Hediye kutusunda 56. Başlangıç görevleri falan derken bir de mağazaya bakalım. E-futbol puanları. Şu an 3600, 3000'e mesajdan aldık. Bu da artacak. Buradan bir tane de futbolcu alabiliriz. Şimdi kazandıklarımızı toplamaya başlayalım. 0 e-futbol paramız, 24.000 GP'miz var. 100 e-futbol parası, 159.000 GP. Başlangıç görevleri birden 2 tane alacağımız var. Onları alalım. Bir tane 5 yıldızlı top açma hakkı. Benzema'nın gelmesi çok iyi oldu. Bir tane daha böyle yüksek seviyeli gelse. Buradan da alacaklarımız var ama daha görevler yaptıkça alacağımız mesela bir 100 futbol parası var. Yarın girdiğimizde 100 futbol parası alabileceğiz. Menajeri değiştirerek antrenör puanı. Bunları da alalım. Hemen geri geleyim. Tek tek aldığımızda antrenöre çok ihtiyacımız var. GP'ye de marketten oyuncu almamız lazım. Menajer, daha iyi menajer alırız ama en pahalı menajeri alamayabiliriz. 359.000 GP'ye kadar çıktık. Hedeflerde 73 demekte ki buranın hediyeleri çok güzel. 650 milyon indirmeyle alakalı kampanyadan alacağımız
50'şer futbol paraları var arkadaşlar ve toplamda 200 futbol parası ediyor. Göstereyim, yani tüm kazandıklarımız 50, 50, 50, 50. 200 futbol parası. Tümünü al dedik. 400 futbol parası. O etkinliklerde bir tane 50 futbol paralık etkinliği yapsak 450 olacaktı. Çok daha güzel olacaktı. Çünkü maç biletinde kilit açtığımızda 50 futbol parası cebimizden çıkacak. Geriye 400 kalırdı. 4 tane top açma hakkı. Messi'li taraftan da alacaklarımızı alalım. Burada çok fazla hediye yok ama 10.000'lik DP'miz var. GP'ler az da olsa 639.000 GP'ye çıktık. Burada e-futbol puanları var. Mağazada çünkü çok ihtiyacımız var e-futbol puanlarına. En azından oyuncu alabileceğimiz 5.000 sınırını geçeriz. Alacağımızı aldık. Şu an 754.000 GP, 400 e-futbol parası. Ve puanımıza bak, tam 5.000 olmuş arkadaşlar. Bir oyuncu alabiliyoruz. 4.800'de falan kalmamış. Bir keresinde böyle sınırda kalmıştık bir hesabımızda. 9.800 falandı galiba ya da 9.600'dü. İkinci oyuncuyu alamamıştık. Top açılımlarına başlamadan önce maç biletinde orta tarafın kilidini açmamız lazım arkadaşlar. 50 futbol parası cebimizden çıkacak. Buradan göbek futbolcusu Thiago'yu alıyoruz. Harika bir futbolcu. 5 yıldızlı adaylı sözleşme alacağız. O da bir 100 futbol parası değerinde. 4 yıldızlı adaylı sözleşme. Yeni bir hesap olduğu için 3 yıldızlı adaylı sözleşmeden aldığımız futbolcuları bile ilk 11'e yerleştirir miyiz? Belki birkaç tanesini yerleştirebiliriz. Hemen kilidi açalım. Şimdi verdik. Geri hediyelerimizi topluyoruz. Thiago, antrenörler, 200 futbol parası. Etkinliktekileri yapsaydık 500 futbol paramız olurdu. 4 saatte tamamlanmazdı arkadaşlar ama belki 6-7 saatte diyelim aşağı tarafın bile kilidini açabilirdik. Şimdi buradan tekrardan alalım. Çok fazla antrenörümüz oldu ama yetmiyor arkadaşlar. Bir Thiago, Benzema, Messi, mesela elimizde önemli yıldızlar var. Immobile'yi alsak çok fazla antrenör istiyorlar. 2 tane ücretsiz açma hakkımız var. İlk olarak şu normal kart 5 yıldızlı futbolcudan açalım. Şimdi burada önemli olan bir daha Benzema gelmemeli. Boşa gitmesin ikinci ücretsizimiz. Mbappe gelirse harika olur. Hem çok kullanışlı bir futbolcu, hem markette en pahalıya satılan isim. Sağda, solda, ileride birçok yerde kullanabiliyoruz. İspanya Ligi, Lewandowski de olur artık, böyle 2 tane pivot santrafor çok yüksek seviyeli. Griezmann da güzel, iyi bir futbolcu. En önemli kısma geçtik. Burada yüksek seviyeli isimler var. Şimdi Liverpool'da Jota var 99, 97'lik, 96'lık isimler bulunmakta. Milan'dan açamayız, çok riskli. Player of the Week var, bir tane ücretsizimiz. Buradaki oyuncuların antrenör derdi yok arkadaşlar. İlk sıradakiler yüksek seviyeli. İlk en yukarıdaki o 4 futbolcuya baktığımızda Bellingham 99, 3 tanesi de 98 seviye çıkıyor. Hani onları çıkarabilir miyiz? Aşağı taraftakiler düşük. Ama en azından antrenör harcamıyoruz. Bunlar yüksek seviyeli geliyor. Birkaç tane buradan açalım. Ronaldo'lu burası var. Hakan Çalhanoğlu, Ronaldo, yüksek seviyeli birkaç isim yer alıyor. Ama antrenör de gerekiyor. Liverpool tarafı bana daha bir sıcak geldi. Önce buradan bir açalım arkadaşlar. Nasıl başlayacağız? Eğer güzel başlayıp güzel devam edersek buradan devam edelim. Belki bir Liverpool'a da kayarız. Jota gelirse süper olur. Hadi be, ücretsiz Bellingham'a tek atsak. Şu 98'likleri çıkarsak ilk 4 sırayı. Ya olmaz ama çok zor. Çok çok zor. 2 tane şöyle yüksek seviyeli gelse. İspanya 5 yıldızlı. Yap bir Barcelona. Yaptı mı? Yaptı. Kun da geldi arkadaşlar. Sağ bekte, stoperde kullanabiliriz. 98 seviyeye kadar da çıkıyor. Süper başladık. Harika oldu. 4 saatlik bir hesaba böyle bir futbolcunun gelmesi ayrı bir mutlu ediyor beni. İkinciye şimdi paramızla açacağız. Bellingham, Saka, Rodri. Şu sıralamadan devam etmemiz lazım. Hadi be. Kim gelsin? Bellingham. Rodri de çok iyi. Ya Saka da birçok yerde oynuyor aslında. Hangisi gelirse gelsin ama o üçünden biri gelsin. Fransa 5 yıldızlı. Unuttum, kim vardı Fransa'da 5 yıldızlı? Sağ bek futbolcusu. 92'den 94'e kadar çıkıyordu. Bu çok iyi olmadı. Şimdi 2 tane top açma hakkımız var arkadaşlar. Bir tane Liverpool'dan açıp sonra bir tane Player of the Week yapsak mı? Şimdi burada da yüksek seviyeli isimler var. Düşük seviyeli, yani çok düşük yok ama bir tane buradan açalım, bir bakalım. Antrenör gerekiyor çünkü bunlar içinde. Antrenörümüz yetmeyecek. Jota gelirse güzel olur. Kaleci de gelirse iyi olur. 97'lik Alisson. Hadi be, yüksek seviyeli biri gelsin. 19 numara.
Elliot geldi. Çok da yüksek seviyeli bir isim değil. Biz Player of the Week'e geri dönelim arkadaşlar. Ronaldo'yu tek atmak zor olur. Şimdi bir de antrenör de gerekiyor. Antrenör sıkıntımız var. Buradan son açılımı gerçekleştirelim. İlk 3 futbolcu harika olur. Olmazsa da Isak ya da Leno olabilir. Yani bu 93 ve 94'lüklerden, 95'liklerden biri gelmeli. Son top açılımı. Artık buradan sonra adaylı sözleşmelere geçeceğiz. Hadi be Koneme. İngiltere Ligi 5 yıldızlı. Saka mı Rodri mi? Estupiñán olmasın aman. Saka geldi. Arsenal formasını gördük. Joker futbolcu 98 seviyeli. Sağda solda gerekirse sol bekte oynayabilir. Otomatik seç dediğimiz oyun böyle yaptı. Santrafor'a Kramaric yerleştirdi. Tabi biz değiştireceğiz ama yedeklere bakalım. Thiago yedeklerde bulunuyor. Göbek yapalım. Şöyle bir kadromuzun ilk halini bir görelim. Ona göre alışveriş yapabiliriz arkadaşlar. Carvalho normal kartı yedeklerde. Kadro dışında bunlar hep silinecek futbolcular. Stoper almamız lazım. Sol bekte Saka var. Belki oraya birini alıp Saka'yı ileriye çekebiliriz. Sağ bekimiz renkli kart. Kaleci stoper kesinlikle alacağız. İleriye de futbolcular almalıyız. Yedekleri de birazcık yüksek seviyeli isimlerle dolduracağız. Kaç tane adaylı sözleşmem var? 2 tane 5 yıldızlı, 2 tane 4, 4 tane de 3 yıldızlı. 8 tane oyuncu alabiliyoruz. Ben burada şimdi yüksek takım gücü istiyorum. O yüzden 5 yıldızlarla en yüksekleri alıyorum arkadaşlar. Şimdi kaleciye ihtiyacımız var. Immobile de çok yüksek seviyeli. Bir de burada stoper Kimpembe. Aslında şu 4 futbolcuya ihtiyacımız var. 4 yıldızlıya burada Corona var. Çok güzel bir futbolcu ama antrenörümüz yetmeyecek. Kendisini fullleyemeyiz. O yüzden biz fullenmiş 4 ve 3 yıldızlı futbolcu almalıyız. Buraya baktığımda sol kanat var, sağ bek var, 4 yıldızlı. Az stoper var. En azından yedeklerde bir 4 yıldızlı stoperimiz bulunsun. 91'lik 4 yıldızımız var. Bir tane de bir seviyede olsa yüksek diğerlerine göre. 3 yıldızlı adaylı sözleşmelerimizle de buradaki oyuncuları alalım. Yedeklerde bulunur. İlk 11'de kullanmayız bunları diye düşünüyorum. Şu sırayla 4 futbolcuyu alalım. 3 ve 4 yıldızlı adaylı sözleşmelerimizi kullandık arkadaşlar. Şimdi en önemli yere geldik. 5 yıldızlı adaylı sözleşmeler. Biz mağazadan bir oyuncu alabiliyorduk. Orada stoper futbolcusu Ferrer var. Sağ bekte stoperde kullanabiliyoruz. Kimpembe'yi almayıp oradan stoper futbolcusu alabiliriz. Burada stoper Diego Carlos da var. Sol bek de var. Biz ne yapalım? Yüksek seviyeli olduğu için Immobile'yi alalım. Benzema var ama seviyeyi yükseltmek istiyorum arkadaşlar. Kadro gücü de çok yüksek olsun. Yani 4 saatte ne kadar yükseltebiliyoruz? Onun için buradaki en yüksekleri almak istiyorum. Kaleciyi de alalım. Renkli kart kalecimiz olur. Kaleci Neuer. Adaylı sözleşmeleri tamamladık. En son GP ile eksik bölgeleri tamamlarız. 5000 futbol puanımıza da buradan stoper alacağız. Şimdi şurada düşük seviyeli Perkasi var. Biz hemen Ferrer'e gidelim. Çok işimize yarayacak bir stoper futbolcusu. Joker bir oyuncu. İstatistiğe göre bir oyun yapsın. Sonra biz kendimiz şekillendiririz. Kadro dışında hiç renkli kartımız yok. Yedeklerde bu isimler var. Şimdi mesela biz fullesek stopere Ferrer'i yerleştiririz. Thiago'yu fulleriz. Orta sahaya yerleştiririz. Ya Elliot biraz zor gibi ama. Şimdi burada Benzema'yı sağ açıya çeksek Immobile santraforda. Bizim böyle Griezmann'ı fullleyecek antrenörümüz olur mu? Bakacağız duruma göre arkadaşlar. Elliot'ı sol tarafta kullanabiliyor muyduk? Şöyle bir baktığımızda sağ açıkta kullanabiliyoruz. Görevlerden de bir şeyler verdi arkadaşlar. GP'ye de çok ihtiyacımız var. Antrenöre de ihtiyacımız var. E-futbol puanına şimdilik ihtiyacımız yok. Şimdi 779.000 GP'miz var. İlk olarak menajer alacağız ama paramıza göre menajer alalım. Çok fazla yüksek bedeller ödemeyelim. Tuhel 290.000 GP, açıkçası 85. Ben bu seferlik Xavi'yi alayım. 87.000 GP. Stop çevirmesi 80. Bir bak, ilk defa bu serimizde böyle 0 TL ile bir günde bir haftada hesap oluşturduğumuz seride ilk kez Xavi'yi alıyorum. Ben hiçbir hesabıma Xavi'yi de almamıştım arkadaşlar. Bazen rakiplerde görüyorum. Xavi'yi kullanan arkadaşlara denk geliyordum. İlk defa Xavi'yi de aldık. Elimizdeki düşük seviyeli birçok ismi seçtim arkadaşlar. 27 tane isim. Serbest bırak diyelim. 13.000 GP. 700.000'in üzerine attı bizi. 705.000 GP'miz var. Bek olarak Cancelo'yu aldık. Sağda solda kullanırız. Geriye 527.000 GP kaldı. 2 tane genci de alabiliriz arkadaşlar. Yetenekli isimler Foden'la Pedri. Normalde de oynatabileceğimiz futbolcular bunlar. Yetenekli isimler. Foden'ın top çevirmesi 72. Pedri'nin de yüksek olabilir. Çünkü menajeri de Xavi. Barcelona'da top çevirmeyle oynuyorlar. Merak ettim. Pedri'nin normal kartında neymiş?
70'miş. İyi. Bir tane kariyer hedeflerinden hediyemiz var. 5000 GP. 42.000 GP eder. Aldığımız oyuncuları kadroya yerleştirsek. 3 tane boşluk var. Tam da 3 tane oyuncu aldık. Cancelo. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar elimizdeki oyuncuları güçlendireceğiz. Tabii ben kadroyu yine değiştireceğim. Bekimizi falan ileriye alırız. Ne kadar antrenörümüz var? Baktığımızda bu kadar antrenör var. Tüm futbolculara yetmeyecek. Böyle her birine biraz en azından antrenör basabiliriz. Birkaç futbolcuyu zirveye çıkarmaktansa örneğin çoğu futbolcumuzu 92-93'lere kadar çıkartalım. Birini 99 yapmaktansa hepsini azar azar yukarıya çıkarmaya çalışacağım. Dengeli bir dağıtım yapacağız. Bakalım kadro gücümüz kaça kadar çıkacak? 2730-400-2900'e ulaşabilir miyiz? Tüm antrenörleri harcadım arkadaşlar. Hiçbir antrenör kalmadı. 100 DP bile kalmadı. Oyuncuların hepsini fullleyemedik ne yazık ki. Ama ben herkese biraz antrenör verdim. Bazılarını çok yükselttim. Bazılarını az yükselttim. Şimdi kadro gücümüze bakacağız. 4 saatte ne kadar kolektif güce ulaşabildik? Şu an en düşük oyun tarzına sahip Damla Granero-Doyes. Hatta onu göstereyim arkadaşlar. Şu an Damla Granero'da takım gücümüz ne? 2882. Şimdi biz Xavi'ye geçeceğiz. Hadi be 2900'e çıkar mı? Takım oyun tarzı 50'den 80'e çıkıyor menajerde. 2905. Gayet güzel. 2900'ü görür müyüz diye şüpheliydim. 2900'de geçtik. Hatta 1-2 deneme falan yaparaktan yine de yükseltebilir miyiz? Mesela Pedri var ama bu yükseltmeyecek. Saka'yla değiştirsek herhangi bir değişiklik olmadı. Ha şöyle baktığımızda mesela Saka'yı sol beki alıp sol açığa farklı bir isim 2906. Böyle yükselttik. Şu Japonlarımız Japon şeyinden aldığımız onlar da yükseltiyor. Var mı acaba başka bir şey diye baktım ama bunlar düşük seviyeli. Stoper'de herhangi bir değişkenlik göstermedi. 2907'ye kadar çıktık. Burada Griezmann'ımız var. Şöyle bir yoklama yaptık. Şimdi mesela Immobile 99'a kadar çıkmakta. Thiago Silva daha yukarılara çıkıyor ama ne yazık ki güçlendiremedik arkadaşlar. Hiç antrenör kalmadı. Full sıfırladık. Şimdi takım gücümüz evet 2907'ye kadar çıktı. Çok güzel. Ama ben mesela solda Saka'yı görmeyi daha çok isterim. Maça çıksam ben ileride Saka'yı kullanırdım. Sol bekte Cancelo'yu. Bu arada Saka 98'e kadar çıkması lazım ama takım oy tarzımız 97. Şey yapsak arkadaşlar bazı futbolcuların takım oy tarzını arttırsak ki ben bazılarını arttırdım ama yine bir denesem. Bazı oyuncular oyun tarzını yükselttim arkadaşlar. Takım oy tarzımızı 99'a çıkardık ve kolektif gücümüz 2909. Cancelo'yu 99 yaptım. Albert Ferret 95. Thiago orta sahadaki futbolcumuz 99. Benzema'yı 99'a çıkardım. Saka da tabii 98'e ulaşmış oldu. Şimdi ama ne yapabilir? Cancelo'yu falan çıkaramayız ne yazık ki. Çünkü takım oyun tarzı yüksek isimlerimiz var. Maç biletinde bu arada aldıklarımız var. Antrenör 10 binlik mi verse acaba? Alalım arkadaşlar. Belki bir futbolcuyu daha güçlendiririz. 4 binlik. O kötü oldu. Sadece 4 binlik geldi. Buradan 10 binlik 3 tane veriyor. Bunu hemen alalım arkadaşlar. Belki 1-2 futbolcumuzu birkaç seviye arttırabiliriz. Mesela Immobile, Foden. Immobile 99'a kadar çıkan bir isim. Bir tane 10 binlik bassak 23'te 28 4 ilerleme puanı alır. Adamı fullleyemedik bile. 28'de 27'ye kadar çıkarabiliriz. Ya da bu antrenörleri dengeli de dağıtabiliriz. Seviye antamını 10 binliği buraya bassak 6 tane ilerleme puanı alacak. Ben bir Thiago'ya basayım arkadaşlar. Otomatik dağıt 93 oldu. Seviyesi arttı. Takım oy tarzı da bastık biz Thiago Silva'ya. Şu an 2909 bir seviye. Adamın genel seviyesi yine 95'te kaldı. Ne yazık ki çok bir işe yaramadı. Seviye antrenmanı şu 4000'liği bassak. Taktım kafaya arkadaşlar. Ben bu Thiago'yu bir seviye arttırmak istiyorum. Riski aldık ama. Hadi be. Oyuncu ilerlemesi. Şuraya baktığımızda 99 yapmıştık. Sıfırlayalım. Bir tane basayım. Tekrardan otomatik dağıt diyelim. 93. Şimdi 93'ten 96'ya kadar çıkacak mı? İlerleme antrenörleri sana harcadık. Çıktı. Çok iyi oldu. Şimdi geriye kalanı da Immobile'ye mi bassak? Cancelo filan Foden. Immobile'ye basalım. Bir tane basalım. Acaba bir seviye çıkarabileceğiz mi? Şimdi 94'ten 97'ye kadar çıkıyor. Herhangi biz bir takım oyu tarzı basmamıştık.
95'ten 98'e atlatabilir miyiz? Yok, olmadı ne yazık ki. Yani gitti 10.000 DP Immobile'ye. Şimdi bir geriye kalan 10.000'i de yine ona basalım. Belki 98 yaparız. Sıfırla diyelim. Umarım Immobile 98 olur. Antrenörleri ona harcadık, 95. Hadi be, 95'ten 98 oldu. 2912'ye çıktık arkadaşlar. Çok güzel bir kolektif güç oldu. İlk 11 çok iyi. Taş gibi bir ilk 11. Ben tam şeyden bahsediyordum arkadaşlar. 4 saatte nasıl 50 maç oynayabiliriz? Şimdi bakıldığında bir maç 10 dakika desek saatte 6 tane maç oynarız. 4 saatte 24 tane maç olur. Hadi taş çatlasa 25 maç çıkar. Ben 4 saat içerisinde 50 maçı da tamamladım. Hatta biraz daha erken de bitirebilirdim. Şu şekilde yapıyorum. Hızlı maç biletinde kasmak için İki cihazda arkadaşlık maçı oynuyorum ama karşı taraf iptal edecek. Şimdi arkadaşlık maçında maç odası oluşturduk. Hadi ben oluşturayım hemen arkadaşlar. Maç odasını oluşturdum arkadaşlar. Diğer cihazımla bu odaya katılım sağlıyorum. İki tane cihaz karşımda, arkadaşlık maçı oynatıyorum. Ama burada şöyle bir durum var. Hemen maçın başında diğer cihazla oyundan çıkış yapıyorum. O zaman bu telefondaki hesabım hükmen galip gelmiş oluyor. Arkadaşlık maçı yap diyoruz. Sonra hemen maçın başında diğer telefondan çıkış gerçekleştiriyoruz. Oyunun bir açığı falan denir mi? Denmeyebilir. Çünkü maç biletinde zaten normalde biz 50'leri falan çok rahat geçen birileriyiz ama kısa sürede böyle 50 maçı nasıl tamamlayabiliriz dersek bu yöntemi uygulayabiliriz. İki cihaz olacak. Arkadaşlık maçı yaptıracağız. Hemen diğer cihazda maçın başında çıkış gerçekleştireceğiz ki diğer hesap hükmen galip gelsin. İlk defa bu kadar kısa süre içerisinde hesap fulleme gerçekleştirdik. Bir günde ya da bir haftada yapıyorduk. Bu sefer 4 saate sıkıştırdık. Ona rağmen güzel top açılımları oldu. Sadece şu Elliot'ın yerine Player of the Week'ten açabilirdik. Oradaki en düşük seviyeli bir isim de gelse kendisinden yüksek seviyeliydi ve antrenör harcamayacaktık. Bir pişmanlığım o diyebilirim. Yani Jota falan gelseydi iyi hoştu ama riske girdik. Bence Player of the Week'ten açsaydık hem antrenörümüz cebimizde kalacaktı hem de oradaki futbolcular kendisinden, hani şu an 90'lık halinden daha yüksek seviyeli. Bir orada hata yaptığımı düşünüyorum. Ha, marketten farklı isimler de belki alabilirdik. GP'mize göre bu isimleri aldık. Pedri'yi de bir yoklasak, hani o şimdi tabii doğru takım oy tarzından falan kaybediyor ama kullanabileceğimiz bir oyuncu. Griezmann güzel bir topçu. Biz daha sonra kimi aldık? Zaten Foden, Cancelo ilk 11'imizde. Griezmann top açılımıyla geldi. Benzema'nın bedavaya gelmesi harika oldu. 450 bin mi kaç bin, bayağı pahalıya satılan bir futbolcu. O da cebimizde kaldı. Sizler de tüm bunlarla alakalı yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. İnşallah sizler daha güzel kadroları daha kısa süre içerisinde oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Hoşçakalın.